YouTube'is siin. Ai, teeme 1, 2, 3, siis mängida ja täna ma mängin Plants vs Zombies 2. Ja igastahes panime sinna ma tegin ju, et ma nüüd tuleb tutorial ja teid tuleb kinni ehk siis päikeseid eest saab nagu taimine ehk siis nagu te teate, paneme seekord siia. Ehk siis Antelette Zombies Let's Use ära lase zombisi enda mai ründavad. Igastahes igastahes mäng ongi selline. See on ajaviita mäng. Paneme uue sees. Ja päikää tahtsin näyttää. Sillä on zombie vielä. Mä ei tiedä miksi katusella. Zombit ne katsas. Keskenevat. Mängus ja püüab neid päikseid. Püüab neid ja kaitseb zombide eest. Ma ei tea, kui seda täna ongi. Pole mul ju näinud. Kõik on need zombid, mis zombid lendas just pea otsas. Jee! On level läbi tehtud. Ja saime, mis see jäi nimi päikest Sunflower ehk siis otsesest tõikes on päikese jäi, ma ei tea mis see kehas on. Tundus pahane. Tere hommikust, proua. Oh, vist. See võeti toolel. Sai lõpus muutuda, see on olen praegu. Siin on kolm. Minu klassiga on süüa siit sobi.
põhimõte on selline. Kaitsed enda. Ekip. Ehk siis go. Zombies. Paneme siin. Ja. Mängu põhimõte ongi selline, kui sa on aja taunistusse zombide eest. See zombi on nii aeglane. Nii. Trikosta. Meitä kui nyt eesti keeles on ne päevavilläät. Ja igassa. Ma ei tea, kuhu ma
ja öine on. Ostaa kevään jahti vai viiheilu. Vai. Asettaa vettiin nyt saattiin ja kyllä se hyvät lapsia. Haluan, että nui vasta. Yhä toimaksi. Menikö kantoinen?
teine leivä. Kittu. Okei, mä panen sinne. Mä teadsin tegelikult seda.
Se on minusta renkiä. Kan joku komma. Sötara 200 mä jahkekas. Kui ma ei eks viskab kapsapommi tega. Jee, sai kapsapõhti. Sain se ja läpi, saan se ja taime lahti. Missä nyt? Ink tahab. Maulin kapsaus.
ja zombi. Jos saittaisit kaikki tässä saittaisit jatkaa. Lentäisit ilman. Se on vähän aikaa nyt. Mitä voisin määrätä? Ja mun jää! Ja kaksi elinvoimaa. Eikö? Kapsaat! Enkä lennä kyllä kapsaat!
Ykas. Pekki. Võid minna, zombi. Hyvästi zombi. Toinen level läpi. Kolmas on läpi tehty. Oikein kolmas level. Oh, neljäs. Se on kolmas level.
ja qui hai vestito pittore. Gasta. Anzi, senti. Vedete, non si vede. Penso
tänaseks lõpetan siin ja Iski ja 1, 2, 3.